Omu nsi egi harimu zaakamera, kwonka eri izooba omu sayansi na tekinologiya twakureetera eki waakweta kamera buzima. Kamera egi baagyeta Hasselblad H6D 100C. Egi ekozirwe omuhango kuruga omu ihanga rya Sweden n'Omuswidisi ogwo baamweta Victor Hasselblad. Ekintu ekirikuhindura kamera egi yaaba ey'omutaano ahari ezo ezirabaireho, egi neereeba nk'eriisho kyahika omu kuteera ebishushani. Kamera egi eine megapixels 100 kandi kyahika aha sipiidi y'okuteera ebishushani egi neebaasa kuteera ebishushani haihi 15 omu seconds buseconds ahabw'okuba neetambura aha sipiidi za fureemu 24 buri sekendi. Kyahika omu kukwata ebishushani, egi neekwata ebishushani omu miringo etari emwe n'emwe nka 4K, HD n'ebindi bingi. Kyahika omu kwigura eriisho, eki bamwe na munonga abateezi b'ebishushani nari abakwatsi ba vidiyo mwakweta ISOs, egi neekoma ahari 64. Sensa n'ey'omutaano ahabw'okuba egi omu full frame neekwata erenzyamu. Eki nikimanyisa ngu waaba noogikozesa, naiwe kompyuta yaawe oshemereire kugihindura kyete upgrading. Kamera egi neebaasa kugumizamu erikukora omu mbeera ezo ezi waakweta embi nk'omu njura, omu mucuucu n'ahandi haingi ahu orikuteekateeka ngu kamera ezindi zaazaho nizifa. Egi neekoragana n'ebindi byoma bya kanyabwengye omu muringo gw'okukozesa Wi-Fi na munonga waaba nooteera ebishushani nainga orikubisindika nari orikubyakiira. Kamera egi ahi turikugambira omu katare erimu omu sente za Uganda zete shillings waaba noogyenda tandikira aha miriyoni 110 obone kutandika kuteekateeka agura kamera egi. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.